Jichhüruwa Qullasuyu markpachana yatiqawinakax qalltatäni, ukhamata aka marana yatiqiri wawanakaru askinjama yatiqawimpi ch'amanchañataki. Encuentro Mundial de Idiomas Indígenas sutini jach'a tantachawixa Qullasuyu markasanwa aka marana apasini, ukhamata aski wakichäwinaka kunkanchayañataki. Qullasuyu markasaxa niyarakiwa utt'ayawayxi machaqa pasaporte electrónico, ukhamata akata nayraqataru askinjama irnaqawinakampi chikanchasiñataki. Legisladores markirpirinakaxa arumantiwa uñakipapxani machaqa proyecto de ley Seguro Universal de Salud jayuka tuqita kamachinaka utt'ayañataki, ukhamata askinjama qullawinakampi markasana chikanchasiñataki. Santa Cruz juntu markanxa 30 mataderos clandestinos jayukay utjispasiwa wallpa jiwayañataki, ukhamarjamaw akan walt'äwinakaxa uñanchayasiraki. Presidente Morales markirpirixa chikanchasiwarakinwa Año Internacional de Lenguas Indígenas jach'a utt'ayäwi tuqina, ukhamakipanxa mayirakïnwa markanakaru aski yäqawinaka utjañapa. Niyarakiwa utt'ayawayapxi machaqa viceministro de Interculturalidad sutini, aka tuqinxa p'iqincharakiniwa Rodolfo Machaca, ukhamata aski irnaqawinakampi markasaru yanapt'añapataki.